Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, arakõi lunes, 9 de febrero del 2026 che irũnguéra ko'ẽ ohóvo mbeguekatu, hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei, opa mba'e ñande ñamyakãtava ko arakõime tosẽ porãmbaite ñandéve, Ñandejára ko'ieténte tañanemoirũ tañanderovasa, ñamoĩkena ichupe tenonderãitépe opa mba'épe, opa mba'erãme, upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo. Ko árape hi'aramboty mokõi tapicha hayhuetereíva, Ricardo Rodríguez Jiménez hi'aramboty ha Cintia Ocampo avei vy'apavẽ mokõivépe, ahayhueterei ichupekuéra, Ñandejára ko'ieténte tomoirũ ha tohovasa ha tohupytykapaite ichupekuéra ikerayvoty. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive. Pohayhu.